10 godina i nema užinu za vreme odmora. Njegovi nemaju posla, on ima 30 kila s knjigama. Knjige su sad van ranca, prljave u blatu i barama, jer pošto nema džeparca, Darka tuku dečaci s kajlama. Bezdušni grohot, dok vazdušnim džonom obojica gaze ga. Neke cure dobacuju hikot, on se tiho grči izranjavan. Žali što nije ko Ćale što prebija svakoga po kafanama, što je slab i mora da ćuti jer muško ne sme da bude njanjavac. Tog dana ga je spasao jedan debeli pegavi klinja, malo stariji, verovatno iz srednje što je tu pored bila. Razjurio ona dva klinca, stao na njegovu stranu i to je jedini put kad je neko bio dobar prema Darku. Darko ima 17, naputan je iz lisa do buga pegla. Ima trešu, ima najke, ramena široka ko regal. Ima besvesni oči općinske, jednak ko nekad. I zna da bije za ćirilicu, ali piše spojeno ne znam. On mrzi Hrvate, čuo da treba u pesmi omiljenog benda. On mrzi pedere, reklamu crkva i dobri pastir Hačavenda. On voli svoj narod, voli Kosovo i život bi dao za njega, ali zove prljavom seljačinom svakoga ko nije iz BG-a. Pegla je spreman na sve da uđe u tim, da ga shvate ozbiljno baš svi, da i on bude jedan od njih, jer ne želi da gleda kako tone mu zemlja i da na to bude jebeno tih. Skrivit će od batina svako ko je kriv, ali morat će da dokaže koliko je odan. U rancu ima baklju, zastavu, dva noža, u parku je noć, u noći je parka, u parki je tip, liči na pederaša. Ako ga olomi, bit će huligana, primit će ga u ekipu huligana. Vidi na šta liči, sigurno je fegec, ma jebo tužu, ovdje nož u bubreg. Hajmo Pegla, to, uvodi ga, evo pada, sad, zaskoči ga, uvodi opet, uvodi pedera, za crkvu i za Boga. Živjela Srbija, vidi kako plače bre, ptička pegava. Čekaj, stani, pa to je on, onaj iz školskoga. Pegli drhti usta, drhti ruka, dok momak hrlja te oči, sva ta pitanja u njima, taj užas. Pegla ne može da gleda, Pegla muči se da diše, Pegla napipava rukom kamen i smrska mu lice. Gdje je sad Bog Pegla, kada vidiš oko što curi, kada vidiš ukras što šiklja, kada nema makse da divlja? Ko je tvoj Bog Pegla, za koga radiš to sve? Jel sad bolje tvojoj zemlji, kako to da se sam gnev, kako sad da